Rimchaksoa sakantikon changsatai angni gitalgipa videona. Da·alde anga North Garo Hills DSC jean da·o LDA cum typist iani speed test-ko ra·engachimo. Gelna man·telgijagipa a·selni gimin 23 aro 25 tarikniko ra·doaniko dakatenga. Iani gimin anga da·o na·simangna joljol talataniko dakanggen. Da·al attamni jako na·simang ge·sa notification jekon District Selection Committee-ni member secretary-ni uiataniko dakgipa notification ba letter-ko nikenga ong·enga chanchia, bang·batan iako status-rangoba donenga. Nigimin jekon 23 aro 25 tarikniko postpone ka·engamo. Gelna man·telgijagipa ia office-o maiaba kam donga inenga. Uni a·sel dontongataniko dakenga. Indiba ua date-rango on·sokgipakora 30 aro 31 tarikna ra·doatskahamo. Iano nikenga na·simang Government of Meghalaya, Office of the Deputy Commissioner, North Garo Hills District, Resubelpara. Dated Resubelpara, the 21 October 2024. Iano notice-ni on·a, due to unavoidable circumstance, the typing test for the post of LDA cum typist and typist scheduled to be held on 23 and 25th October 2024 are hereby postponed and rescheduled to 30 and 31 October 2024 as follow ine on·engamo. Candidate who were scheduled to appear for the typing test on 23/10/2024 are now directed to appear on 30/10/2024, and candidate who were scheduled to appear for the typing test on 25/10/2024 are now directed to appear on 31/10/2024. The admit card issued earlier stand valid and all the candidates are to bring their admit card on the aforementioned date. Da·ode na·simang iano angni talatgipako ba notice jekon on·achim poraie on·atakoba na·simang nikaha ine anga chanchienga. Dakeming iano LDA-na speed test ka·enggipa ba porikkako dondipataniko ba postpone ka·ako dakatenga inebako jekon 23 tarik aro 25 tarikko ra·nagipako 23 tarikniko 30 tarikko ra·skagnokna, 25 tarikniko 31 tarikko ra·skagnoknamo. Ia October jaon. Uni gimin jemangan na·simang mijani seng·gnang admit card-rangko download ka·e donahachim, uamangde ua apsankon ra·baibona, gital dake download ka·taina nangjawa inenga, apsanan choliagana, mamungba change ong·jawa inenga, kali tarik mangmangsa change ong·enganamo. Uno gelna man·telgijagipa a·selni giminsa tarikkosa change ka·ataenga. Da·sio agangimin gita 23-ni tarikde 30-o typing speed-ko dakena man·gena. Nigimin 25 tariknide 31 tarikko dake skana man·genamo. Nigiminsa na·simang admit card-ni giminde jekon download ka·a ka·a, mamungkoba change ka·na nangjawana, uan bye bye ong·aigenmo. Angsan da·alni video-de nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang gital gital video-rangko update ka·ako niksona gita man·na gita ia channel-ko subscribe ka·e donatode mitelbegen. Iarangko agane angni video-ko dontonga, sakantikon changsatai mitela.